Shalom, Shalom. di bagasan sadarion tapatu pado pertanyaan passion na parjolo di huriata. Tabongo tima pertanyaan ta, martanyaan na hohom mahita. Amin. Marede hita.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tabereng maiduk ni haparsiaoni jalan na paujuk kosa, ima Jesus nama naoton parsilangoni, sikat nilas ni roha to hapnai hian, so dia etong ihailaon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot tamu may ibana na patauton paraloan si songoni dopak ibana sian akasi pardosa, asa unang marnaloja hamu, unang madele to dimuna. Haleluya. Martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, asimaroham di hami halak na galeon. Di dahodo na gugodo musunami, saya taludo hami di bain ala ni hagaleon nami. Di bahini kupangido hami tuho, saya pargugui jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaunon ni anak haholongan ni roham, ima Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Red Dehita. Jadi diarahon Yesus mana 12 jala didok matu nasida. Anak kok mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak ni jol mai sasude natar surat dia kapanurirang. Ay pasahaton mai bana tu akaparbegu. Gabe sahan nama leanna jala tijuran na mai bana. Dungi mulak mangulu mai bana di hari patuluhun. Alay dang dia tu sinasida agi autik siani. Na bunido hatai di rohana sida tang di boto nasida na hinatahon nai. Tungi dipasang akka situan ni malimi, dohot akka parise maraput godang, didok nasida ma. Ahama bahenota. Ailando tanda di bahen halaki, molo ita pasonggu ibana, porsea mahalak salubut na di ibana, gabero mahalak roh mangarampas tanota dohot bangsota. Alai hehe masada sian nasida ima si kayapas situan ni malim di nasa tauni idok matu nasida na kurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna denggat do mate sada halak humopop na toropi unang lao mago bangsoi alai nang sian rohana sadiri di hatauni ala situan ni malim ibana di nasa tauni ubahen na disuri rakon nanang mate ma Yesus humopop bangsoi alai tahe dada hulal lomak kokop bangsoi alay na yung papungon na akka anak di dibata akka na marserak dope lao pasadahon. Asa olat ni nasadari matutup manasida lao mamusa ibana alay di dokasidama unang madibestai sotunggutur na toropi. Dungi ono marinari asa dapot pesta paskai saat ma Yesus tuhuta Betania naninganan ni si Lazarus na sinunggul ni Yesus siyan namate.
Jadi di Paulina sida madisi si panganon ujuan di ibana. Si Marta do makkobasi, si Lazarus masada dongan namangat disi. Gabi dibuat si Maria masa hati miak nardus na arga na somar saor dimiahi mapat ni Yesus obuk nama dibayan mangalapu. Jadi digohi uap ni miaki bagasi. Jadi sian akasisian na si Judas Iskariot na nang majehon ibana madok. Buasa so ginadis miaki arga 700 supang bayan si lehon-lehon diakka na pugos. Alay darang apogos na sinarihona, umbahe na dido ibana songoni, panakodo ibana tahe, diusundo asi-asi ni hala, ay tu ibana di pasahat uroi. Dunginin na Jesus ma, pasok bumaibana ay di parade do ihiratuari hatatanokpi. Ay toktong adong do na pugos di tonga-tonga muna, jala asal maulo hamu, tarpatongon hamu do na denggan tunasida. Alayang guau, dang manotong di hamuna. Itap ni natarbesa do iniulana, nama juluan ni do ibana mamiyahi pamatakku. Songon na niyan manahon, mananom si tutudo hatakot to hamu. Manang di dia dilihat portibion, di jamitahon muse barita na ulion, hatahonon na do nang binahen nai gabi baritana. Maredehita. Dungi torang niarinai dibagi halak na torop na rotu pestai na naing Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare lau manomu ibana huhut majohon hosianna inasumasuma na Roma marhite guarni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapat Jesus masada halode ima dihuduli khobar tu natar surat unak komabiar borusion ida marajam donaro marsihudul di anak ni halode. Jala halak parisei deba nasian natoropi madok tu ibana. Orai ma atong sisehambi guru, alay din nama mangalusi, udok madihamu, au puhon nasida, mojojo maakabat.
Maredehita. Alai dibongoti si bolisido si Judas na margoar Iskariot, sahalak sian na 12 i. Gabelau ibana martup-tup dohot akka situan malim rapon akka panuganei, manang dia dalan na pasahaton ibana tu nasida. Jadi sian las ni rohana sida, marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana. Diului si Judas mai, jadi didului matik kinaune pasahaton ibana sosian pamotuan ni natoropi. Alai dina hari parhobasan parjoloi pesta Paskah didapaton Yesus ma Yesus akan nama tu dia ma katuran nama diho panganan Paskah di pangidoroham. Gabi di dokma, lau mahamu tu hutai manopot sianu, dok kamu matu ibana, tona ni gurui nadapot ne matikiku di homa au sorang lahomangan Paskai rap dohot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisianna dua halak jala di dokma tu nasida. Mololau hamu tu huta pajupang mahamu disi dohot sada halak na mangusung aek sahudon ibana ma ihutok kamu. Tu ibana ma dok kamu di dia do bilut inganan asa disihu pangat kami Paskai. Jadi patuduhon nama tu hamu bilut pargijang sada na labas na tipak ni hinembangan disima pature hamu dihita. Jadi bapak masisiana dibongoti mahutai jadi Jepang nasi damatutu songona didonai gabi dipature ma Paskai asa dungbot ari Roma Yesus dohot na 12 i. Maredehita. Jadi di namangan nasida hehema Yesus sian namangani di tanggal maulosna dibuat mabasahan
ditapolhon tu ibana, diusehon maaek tu sabong, dungi diburi mapat ni akasisianna, diapusi madohot basahan na tinapolhon nai, dungi sahat maibana tu si Simon Petrus, jadi didok ima mandok ibana. Tumuham ale Tuhan membijuri patu. Dungini na Jesus mamangalusi ibana, dang dia tusiho pabahenakku na tuho anggo nuaing, musepe boto omui, dungi didok si Petrus ma tu ibana. Matua tanah on dan gurion patu. Dungini na Jesus mamangalusi ibana, molo soburiok kuho, dang partohap ho diau. Dungi na si Petrus ma, ale Tuhan, unang maholan patu, dohot matangan dohot uluku. Gabe di dok Jesus matu ibana, halak naung maridii dang beburion, ainung ngasude ibana ias, naung ias do anggo hamu alai dang luhut tamu, ai ditadda do si pasahat ibana ubayan na didok dang saluhut hamu ias. Asa dong diburi Yesus pat nasida, dipakai ma ulosna, udul ma ibana, didok ma nasida, alai diatus ya hamu do pambahenaki Tuhamu, digoar hamu do au guru dohot Tuhan, jadi turedo pandokmuna disi, ai ido au tutu. Asa molo au Tuhan jala guru muna, mamuri pat muna, tamama nang hamu marsiburian pat, ai sitiruyot do hulehot Tuhamu, asa dibaik kamu songon nau kubaheni Tuhamu, natutu situtu do na hudokot Tuhamu, dang ubalga anak somang siang nidukna, dang sumurung suruan sian nama suru ibana, molo diboto hamui martua mahamu mangulahosa, maredehita.
Jadi dinamangani nasida nina Yesus ma. Situ tudo na hudokot hamu. Sada siya kamu naing pasahaton au. Dungi marsak situ tu manasida. Gabi dipat dokma tu ibana. Datung awi Tuhan. Alay nin nama mangalusi. Iai narap dohot au manurdukot tangan na tu parikawan. Ido na pasahaton au. Tongdo nian ujung ni anak ni Jolmai songon na tersurat tian. Alai marjea do halak na pasahaton anak ni Jolmai. Tagonan unang masanga tubuh ibana tu hasianganon. Alai adong masa dasian akasesiani na udul jemodok tu ibana. Halo mani Yesusi ima dihilap si Petrus jadi inna mamado ibana sukuma isena nidok nai jadi dibajodok matulah pemri Yesus mato tu ibana Tuhan isei Gabi dia lusi Yesus ma. Ia tu si hulehon nasa topik na usarnoponon ima ibana. Jadi di sornopo masa topik dilehon mati si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung diborduti dibongoti si bolis ma ibana dungi di dok Yesus ma tu ibana. Uma Kumato maula si ulau asa dung si Judas nasa topik itorlah di ibana kalian alai bonin ma ujui. Marede hita. Jadi dinamangani nasida dihidat Yesus ma roti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di palehon ma tu sisianna huhut ma di dok jalo hamu pangat kamu dagiku doon dungi dihidat ma panginuman di dok ma mauliate di lehon ma tu nasida huhut ma di dok sude hamu manginum siani ay mudar hudoon mudar parpadanani nani usehon homopop torop bahen hasesan ni dosa. Halai hudok matuhamu. Nasotu pabe inumoku olat neon sian perpue ni hau angguri sahat rodi arisogut. Disima inumoku nai baru raptohot hamu di harajaun ni damang.
Aret dehita. Jadi dung diende hon nasida ende puji-pujiani ruar manasida tu dolok jetun disima di dok Yesus tu nasida saluhut dohamu na yang targasip pida au di nasa bornginon aina tarsurat do lubutokku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru nasa pungwani. Alain ini nasi Petrus ma mangalusi ibana bagi nasida targasip pidaho anggo ahu dan suatu patargasip alain inga Yesus ma mado ibana o Simon nungari pangido si bolis naing segeon na hamu somon daham. Alai yang guau do manangya koko unang mitop hapersiaon me. Jadi do mulak sogot roham pargugoi marohania kahahanggim. Alai ni nasi Petrus mamadok ibana. Tuhan nahobas dua umat dongani ho tuhurungan nang tuhamateape. Alai ni Yesus mamado udok matu Petrus dan martahua manuk sabar ginon sojolo tulu halis wadahun naso tinadam. Mari dehita. Dungi sahat ma Yesus rap dohot nasida tu sada porlak marguar Getsemane. Jadi di dok matua kasesiani hudul mahamu jolo dison saliling disan au martangyang. Dungi di togihon masih Petrus dohot anak ni si Zebedeus na duai. Dungi gabe marsak situtu maibana jala bobonosan. Masai marsak situtu do roh aku hirana mate do. Isoma hamu dungorap do tau dungi lahu ma ibana sau tujolo dipatuka mabohina tu tano martangnya ini nama ale ama molotung tarbahen sapu hormasi monon sianau. Alai tahe unang marguru torhaku rohamdo dungi mulak maibana tu akasisianna jala tarpodom do nasida didapot. Jadi di dok ma tu si Petrus. Dang margo hamu hape dungo rapo tau nanggo sangobas dungo mahamu jala martangiang asa unang bongo tu pangunjunan aina kikir donian tondi aya gale do yadagi. Mari dehita.
Malau maibana padua halihon martangiang nin nama. Ale amang molo sotarbayan salpuon dai konhuinum saya saut maulo moniroham. Dungi dinaroi ibana tarpodom musema nasida didapot. Ay masay dok do salibon nasida. Jadi ditadikon malau martangiang patulu halihon madok hatawodeng. Dungi didapoton mamuse akasisean na jadi didok matu nasida. Datan muna do pemodom dohot maradian nunga dapot tikinan waeng sahat ma anak ni jolmai tu tangan ni pardosa. Hehe mahamu lao mahita di nungaro napasahat tonau. Allah diboto si Judas parjehi do inganan nai. Ai jojot do marhumu Jesus tusi do akasisiana. Ia si Judas jarahon ma akas soldadu dohon naposoni situan inalim. Dapotong matusi matat sulu-sulu palito dohon senjata. Diboto Jesus do saluhut na yang songgop tu ibana. Jala luar maibana didokma tu nasida. Ise do na jinalahamunai gabenina nasida ma mangalusi ibana. Jesus halak Nasaretido. Nunginin na Jesus mamadok iba nasida. Audoi alai tohot do si Judas si parjehei jongjong di labung nasida. Asa dung didok tu nasida audoi sumurut manasida akamar tinggangan matu tanu. Dungi diulani manuk pun nasida. Isi donane lumamuna. Jadi didok nasida ma. Jesus halak Nasaretido. Dungi dina Jesus mamangalusi nasida. Nungah pabu atau hamu. Audoi. Asa mulo au dilului hamu loas malau akawan. Ainaing do jupang na didok nai. Ndang adong namaku hubain agiasada sian akka na nilehomi tuau. Alai nunga di paboto parjehi nian patidak pun nasida. Benedok do ia iman takok hamu. Asa pitor didapoton ma Jesus didokma. Tabi diho guru laos di umma. Alainin na Jesus mamadok ibana. Marhua ho tuson anggia, o Judas, pangumau do hape di baik ko pasahaton anak ni jolmai, dungi Roma nasida, nilaluhon matangan nasida tu Jesus manakup ibana. Maredehita. See
Jadi adong masa ada sian akadongan ni Yesus mangalaluhon tanganna, disitak ma podangna, ditapolhon ma tu sahalak na poso ni situan ni malim, dipisikon ma pinggolna. Jadi didok Yesus ma tu ibana. Pasarung podang mi, ay na mamitak podang, magodo bahenon ni podang. Ay na sotar bainahu do di roham mangido sian damang, asa dipadiri diau saunari lobi sian 12 loksa suru-suruan, alai songon dia ma disi saut hatani surati namadok ikon masa do songoni ujui ma didok Yesus tuak kana toropi Kirana dopak panamu doa hehe marpodang jala marluput-luput manakop hari-hari doa hunian hudul mengajari di bagas joro suado ditakut kamu aina masa sudinaon asa jepang hatani akka panurirangi dungi jadi kon salut sisianima ibana lao mapos. Maret dehita. Asli Roma dihamu doh damine sian di mata-mata doh sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Selamat pasion madihita saluhutna. Hatan itu hata nagabe jamita ima di partangyangan pasion na parjolo di Bornginon na di patupa di tonga-tonga ni huriata ima nanienet sian Evangelium Matius bidu 10 dimulai maisian ayat 24 sahab tu ayat 25 songonon ma tarsurat disi. Dungi didok Yesus matuak kasih seanda nasa nagiot mangihut tonau di soadahon madirina di porsan masilang natu ibana di ihuton maau ai nanaeng paluahon hosana mangagohos sadok alai na aguan hosa alaniau ido najupangan. Di bahasa Indonesia idok songonon. Lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku. Karena barang siapa mau menyelamatkan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, ia akan memperolehnya. Demikian firman Tuhan. Urian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Somaldo di batu papar tangyangan pasion. Ima laho marningot muse pia dolorosa. Jalan menuju salib manang dalan habebernit manang jalan kesengsaraan. Asa marhiteonian lam takas jala lambagas taat tusi. Bohado tutu ima pakkokopon di Yesus dihita akka naporsea. Jaladi pasionope disungguli do
jala di parata-rata do ima hasi seanota ya. Kemuritan kita dijoloni Tuhan Yesus. Ima dada HP gabi holan hasonangan data adopi molo gabi sisian ni Tuhan Yesus kita alai doho do hapur suhon dohot paraloan sian portibion. Jadi dada gabi so berjuang kita di portibion dung gabi sisian ni Tuhan Yesus kita. Itu tidak pernah dijanjikan nanti. Jadi molo sisian di Tuhan Yesus bukan berarti kita tidak berjuang lagi dalam hidup kita. Alai totong do kita berjuang ya maparalohon akka sude namasa akka parukilon dohot pergumulan di pardalanan ni ngolutta. Jalan marhite pasionon pedi paingo dohita godang ni paraloan naniadopan di Tuhan Yesus uju di ngoluna. Dada holan sian portibion alai doho do sian halak naso makalomohon hadirion na. Alai na jumorbut ima paraloan naro sian siseanna sandiri. Najonok tulapung na madok makahaholongi ibana HP pajeheodo dibain tu Tuhan Yesus. Jalai do nakitaida ya. Dari murid-muridnya sendiri mengkhianati dia, yang dekat dengan dia, yang mengatakan mengasihi dia. Alayaha dijehehondo Tuhan Yesus. Alani molo tapayut-ihut pe jalan penderitaan Yesus ta ingot ma dang mitop paru kilon dohot pangujunan di tonga-tonga ni ngoluta. Dang masohot paraloani alani i dang boy mitop perjuangan sian ngoluta. Kita harus tetap berjuang. Ikon bengit dohita, jala ikon bisuk dohita, marnida akana masa. Jala taingot ma, seperti yang dialami oleh Tuhan Yesus. Paraloani, ya, sian najonok tu ibana. Di tengah-tengah ni ngulut tapi ibu itu songoni. Dari tengah-tengah keluarga, siam tengah-tengah ni huria, dohot sian nahumalia kita. Itu juga bisa, ya. Songonan ya laman ni Yesus majeheho kita. Tidak suka dengan kita. Bohado tutu asa madau kita sian hapor siaota. Asa tatadikon Tuhani di ngoluta. Huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Diturpukon di do akan namangi huton Yesus di suadahon madirina. Di porsan masilang natu ibana di ihuton maau. Akan namangi huton Yesus di suadahon madirina. Mulai dok mas suadahon diri lapatanda. Patu jolohon nama ima Tuhani sian dirina sendiri. Ya, dia mendahulukan kepentingan Tuhan dari kepentingan dirinya sendiri. Jala macetan dadoon dia kahalak na porsia na sairinggas marhobas di tonga ni huria na patujolohon ulaon ni Tuhani na patujolohon na kapelayanan ulaon asingi roha tarida doon lagi di pangulaon si ganupari. Jadi halak nama suadahon dirina na mangulu doon dada sian dirina sendiri alai mangulu di Tuhani. Jala tetap dia melakukan seturut dengan apa yang Tuhan mau ya. Jadi saya turut doon Tuhatani Tuhata. Jadi kepentingan Tuhan dia dahulukan bukan kepentingan dirinya. Jala idok mesti disona mangihuton Yesus imanawolo manuhuk sila. Memikul salib walaupun berat. Priadi Tuhata, memikul salib adalah syarat yang diwajibkan Tuhan Yesus bagi setiap orang yang mau mengikutnya. Mulai dok silang manang salib adalah penderitaan Yesus untuk menyelamatkan manusia berdosa. Dan itu juga adalah tanda ketaatan kepada Bapaknya. Tapayutihut nakaningat tulu hali ibana martangiyang. Ya. Tulu hali ibana martangiyang. Jalatai dama boratni si taononi naikon. Dalananda yang harus Tuhan jalani. Polado diedetai nakaningan.
Idok di 400 walu ya ayat sadai aleamang bereng awon ai ikon taonoku molotungi sai saut mai udang tadi konau ya tabereng ate bereng awon ai ikon taonoku itu yang dia katakan ikut taonon nado itu harus dia jalani. Kita lihat di sini ketaatan kepada Bapaknya. Jadi molo dituhu kibana pesilangi itu adalah tanda ketaatan kepada Bapaknya. Jadi ketika dia mengatakan bahwa kita harus memikul salib, artinya kita juga harus rela mengalami kesusahan, penderitaan atau kematian sekalipun sebagai akibat ketaatan kita kepadanya. Bukan menderita karena kita melakukan apa? Tindakan kriminal. Bukan pula karena kebodohan, bukan pula karena kekeliruan atau kecerobohan kita. Melainkan karena apa? Kita berpegang teguh kepada perintah Kristus. Idot Tuhan. Edong lu jol mamarsita onon ala diulah jahato nang guna manak podo ibana. Yang namanya mikul salib guarni. Ya. Timolo di penjara pe ibana balok mai tahun. Itu kan? Itu. Bukan itu yang memikul salib. Alai yang memikul salib di son ima berpegang teguh kepada perintah Kristus ati berjuang diperjuangkan hapur sionai ya tabereng di son. Jadi taidama salib itu amanginang bentuknya beragam. Adong do silangi dimusuhi kita aladang ngoloh kita ima mupakat lau mangulahon na jahat ya itu kan. Adong jolom mamangilah kita toe tabay songonon ninna, manak kumahita ninna, manangahapi kan. Nah, tapi kita tahu itu firman Tuhan, jangan melakukan kejahatan, jangan mencuri. Ya, ada ngulu aunita, gabe olo hita dihasugohon. Boedo karirna dihambat, alania karena kita pengikut Kristus. Boedo, silang doi di hita itu. Ala siutun Kristus sita, gabe dang majube karir taati. Karir kita dihambat. Boedo musiaha, kita kehilangan kenyamanan dan hak-hak tertentu karena apa? Kita percaya kepada Tuhan. Jala boedo hita diejek ala aha, ala berpegang pada nilai-nilai pengajaran Kristus. Dot akan asik gudang. Ala nido gabisi huton Kristus dang murah. Alai taingot ma, semua itu tidak ada apa-apanya dibandingkan hidup kekal dan segala kebaikan yang disediakan bagi kita. Jadi alani ido di kita halak Kristen mulai dok istilah salib tentu dang hal na asing beonate di si pariota. Jala holan dok silang nina pitor taingot do tu hatta Yesus namate di hau pinor silang. Jala disilangi do adong sengsara alai ido nama buan haluaon. Jala silangi disido hamatean alai hamatean na panguluhon. Alani adong do dua makna ni salib na boy tabereng di son na parjolo. Ima salib bagi orang Yahudi identik dengan penjahat, pengkhianat yang harus yaitu dihukum setimpal. Hanya penjahat saja yang mati di kayu salib. Alani ido kaum Yahudi pada zaman Yesus tetap tidak bisa menerima Yesus Kristus sebagai penyelamat karena bagi mereka Yesus adalah penjahat. Nah pada ahon salib di hitalak Kristen identik dengan kemenangan atas maut. Kemenangan Yesus atas dosa-dosa manusia. Dan kita tidak berhenti pada wafat Yesus disalib, tetapi setelah wafat Yesus ada peristiwa kemenangan yaitu kebangkitan. Inaman non si pesta honot dati dumar pasion baru memperingati kematian Yesus, terus apa kebangkitan Yesus. Alani isilangi memang paek dok. Alai peristiwa salib ada keindahan yakni kebangkitan. Jadi songonobak do paet do di mulut ya saya katakan, tapi apa? Membawa kesembuhan bagi tubuh kita. Alani dison dipaingo do hita marhite turpukon, asa sahat tita tuhaluaon, ba memang ikon lewatat tado nalidok sitaonon doho silang. Jalabahkan idok marhite turpukon adalah syarat utama untuk menjadi pengikut Kristus. Dikatakan setiap orang yang mau mengikut aku harus menyangkal dirinya, memikul salibnya dan mengikut aku. Karena barang siapa
mau menyelamatkan nyawanya akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa yang kehilangan nyawanya karena aku dan karena Injil, ia akan menyelamatkan nyawanya. Alani ita bereng ma, jangan kita mengimpikan keselamatan bila kita sebenarnya tidak ikhlas untuk melepaskan apa yang ada di dunia ini. Jangan mengatakan saya pengikut Kristus bila kita sendiri tidak rela untuk menerima dan memikul salib. Alana mauldo dihita lo mangihuton Jesus alaita tolak silang natu hita. Alana manang po hapi, Yesus dikatakan mulia karena dimuliakan di kayu salib. Menerima Yesus artinya kita juga ikhlas bila harus memikul salib. Sarupa doya manginang, songoninang tuak kanaposo, jangan bicara kesuksesan bila Anda menolak pengorbanan dan kerja keras. Ingin jadi orang sukses tapi malas kerja. Mau jadi juara tapi malas berlatih atau belajar. Mau bersih tapi tidak mau mandi. Jadi mulon yang dihita do haluau ni, memang ikon. Tatuhuk do silang na tuhita. Alani i asa mampu hita manuhuk silang memang ikut takas do ise do Tuhani dihita ya. Ise do Tuhani dihita. Jala ido dia kasih siana di son. Kita lihat pertama-tama para murid perlu tahu siapa Yesus itu. Jala dak kola sahak disi ikon sahak do tu paham apa misinya. Jaladong di boto kasih siani na mangihuton Jesus rap mana sida dohot ibana jaladong di tadana sida Jesus tabereng ma. Di boto si Petrus ma Yesus adalah Mesias. Jaladong ya. Di patuduhon ibana ma di tonga-tonga ningoluna dung takas di tadaibana Jesus setelah peristiwa salib dia mau menderita, dia mau disalibkan. Ate disomma naik pabereng alan i di hamua manginang molo di perdalanan ninguluta ropiak kahamawolon ba memang ikon tatuhu do ate sotung gabe tatadikon Tuhani burat mana mangihutton Tuhanon kita tidak mau terima salib. Dalam mungkin lau para taratahon ima hita taringo tu silangi songon namar pasionodo adong dosa ada ilustrasi mungkin ngahiyata bigi tapi untuk mengingatkan kembali lau para taratahuk kita na adong dosa halak maduhuk ima silang ati dituhuk ibana mon memang secara nyata dia memikul salib ati dibuan ibana mon mardalan tung matsedodo dituhuk ibana silangon alai Jepang nama di tongadalan ima tukang hau ahana dibuat minina silang ido alai babuti may paborat tudo buanom muinin jadi bataponggol ma otikin ati jadi dia pikir ya tidak apa-apalah dipotong ido kan olo may bana diorui otik tongdo silangi mardalan may bana musi pajupang mado tukang gargaji ahana dibuat mi silang sungon naborat mainin taponggol ma otikin ido tutu tongdo silangi dia berjalan dan menemui banyak godaan akhirnya dia potong sedikit potong ya alai sahat ma tu inganan na dituju ni ibana di bereng ma hutan na dituju nai adong do sungai ate jala dang adong jabatan ya dang adong jabatan ibereng ibana maka halak narotusi ba silang na dituhukido di bain gabe jabatan bah ido hape na gabe jabatan dina adong do silaku buido on gabe jabatan tapi apa yang terjadi dang tukbe silang nai gabe jabatan ala nunga dipotong sarupa ma songok kita atau ema tong do Kristen nita atau ema merdosa otik tong do Kristen pola ni ulaho ni hari hape ba marminggu tong do Kristen iba ya memang status kita itu kita katakan kita Kristen to emani ulah no tikotik namar dosa ini taido kan ini jadi songoni do nakang taksa bebana tong ay dang boy be silang nai lahu dalanda ido nakaning lahu tuhuta na dituji halani amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus bagaimanapun berat salib kita ya dalam perjalanan hidup yang masih diberikan Tuhan kepada kita karena pasti tujuan kita lah bersama dengan Tuhan
Jala memang ikon tuh kota do silang natu hita. Aptong margogo mahita. Adong teladan di hita. Ada yang menjadi tiruan yaitu Yesus Kristus sendiri. Dia harus bergumul bohado tutu ulah honokku don. Dan memang dia taat. Kita lihat dia taat, dia harus melakukan itu untuk misinya yaitu keselamatan bagi manusia. Diulahoni bana doi dan kita lihat akhirnya dia dimuliakan. Songonidona kita margogo mahita di pardalanan ningoluta. Aka halak namonang di pardalanan ningoluna di hamonakon haporsiaona. Dia juga akan dimuliakan bersama-sama dengan Tuhan. Yaitu di tempat yang kita idam-idamkan di surga hasonangani. Karena bagaimanapun kita tidak tetap sebagai warga dunia ini, tapi kita adalah warga kerajaan Allah. Gitu. Jala holan marhiti Yesus do sahak tusia tong margogo mahita jala totong ma lasrohapta payut-yuton si taonon ni Tuhan Yesus banang gua pale di tamtak kita te dua borngin naik ate baunang pe moru hita naroon ate idope ate holan idope ando nujian baunang pe morot tong alekot tabba mahita ate ro payutihut si taonon ni Tuhatta molosongon nagajang pe palas marohatta mangihutun yamang daksedia dope okape pengorbanan Yesus untukku. Tong pasu-pasu Tuhan tamahita di pargugui di leon hasehato tuhita asa marsugok muse buhita madohoti pasion dohot songoni muse peringatan kematian Yesus sahak terus ate karena yaitu kasih karunia Tuhan tetap bersama-sama dengan kita. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema di huali Tuhan pardinggan bahasa ala di luar suruh pihami madohoti partangyangan pasion na parjolo di tonga-tonga di Huriamon Huria KBP Bandung jala patu paun nami do piale Tuhan tu hari marsugut dohot tu hari Kamis pos dorohan nami ale Tuhan totong lihonomu di hami gugulas ni roha payut-ihut ale Tuhan balgani holong milahu makukup pami di tau kodo ale Tuhan haleaon diicaki songoni ale Tuhan dihianati macai borat do tutu ale Tuhan silang naikon si tuhukonmu alai di hamonak kokodoi cala ido nagabe teladan di tonga-tonga ning ulu nami ale Tuhan molorope ale Tuhan si taonon kami harus memikul salib karena mengikut Kristus so tung ale Tuhan gabe galehami so tung gabe talu haporsion nami alai hubere kami mahu ale Tuhan Yesus nama kamu nakoni atau ngale Tuhan margogo mahami di pardalanan ning ulu nami marhiti ale Tuhan ton di porbadia kami dikuatkan dimampukan untuk tetap setia kepada Tuhan apapun masalah persoalan yang kami hadapi dalam mengikut Tuhan on mahami ale Tuhan ruas yuriam na dohot di borngiton madohoti pasion na parjolo pasu-pasu mahami saluhut na ale Tuhan leon hahi pason leon gajang niumut pada wakaparmaran parsahiton jala molo di parata-rata ale Tuhan tuhami si taonon mi ale Tuhan dipaingot hami naing lamanada hami ale Tuhan odo tutu si palua hami odo ale Tuhan na ikon tarsilang laho makokop pami aptong lam tababalga matutu holong ni rohanami tuho ale Tuhan makilala do hami dia kagudang ni dosa nami lahulau kami atong mangidu hami ale Tuhan sisa saluhut akadosa pangalosyon nami asa talupa mi manjalo asmi roham atong ale Tuhan yang merdomu sirang hami sian bagas coromon mataru mahami mulak tu bagas naik nami ganup dak kurang manangaha songoni ale Tuhan paju pakko kami mesti di hari marsogot dak kurang manangaha atong jalo matang yang nami on holan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mari deh kita las tapasahat mapiliata.
Tatangnya akun mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-lehon na dinggan, dot na saulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi wap na hutjus di julom, pasu-pasu may jalaramoti, asaw parhasya kami pilihanon, pati buluhon harajaw mo di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asala puta dahami godang ni sileo-lehon mitu hami, asalam girgir hami mandok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna rajaon, dohot agogoon, rode sangapun saliling nilelengna. Amin. Asing rohani tu hapta Yesus Kristus do tolongi rohani di bata ama, dohot parsoran itu di porbadia, ima nama dongani hamu saluhutna. Amin. Selamat Pasion Madita.